Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Aro secondly, viewers, subscribers, family members khan sob ke bi aro welcome back aro salam janai di ase. Aji laga din te bi ami khan notun saal, notun month, notun day, itu te aro ekta mission start kuribole ahi kena ase. Itu mission ami khan ja saal, ja din te ami khan kiman ta mission kuri kena ahishe, it's all apni khan support kura nimite ami khan jiti kena pari kena ahishe. Itu nishina ami khan aro itu 2025 laga year te bi ami khan ekta ami khan jitia laga saal aro blessing pai laga ashish aha laga di itu saal ekta hobo nimite ami khan aro bi ekta mission itu eki logote kuribo neki koi kena ekta aro bi apni khan logote with a request itu ahi ase. Itu nishina ami khan logote brother Yamdo, tai toh hoile toh Yimkhiung manu ase, aro tai khan, tai toh hoile toh 22 years, ite bi ekdam bishi young ekta chokra ase. Etu nishina sabi apni khan dikhi ase, bisna te enaka bed te thoi kena bohi thakia kiman ekta mon dukh ase. Enaka pisap bi enaka fitting kuri kena, aro tai laga etu moi cameraman ke request kuri ase, tai laga etu kuntu sas lobole laga etu fitting kuri kena etu rakhi kena ase, etu khan bi dikhai dibo nimite. Ekdam dukh te bohi ase aro nose fitting kuri ase. Etu nishina moi alop tai laga story kenaka ahishe etu ami nokoa age te tai laga family logote para alop tai kenaka kuri kena enaka tai laga bemari tu ahishe etu alop viewers khan ke alop janai dibo. Etu nishina aunty tai laga bemari tu tai kenaka kuri kena start hoi kena ahishe aro aji tak enaka bisna te enaka bohi thakia ki tai laga bemari etu laga ki ekta reason ase etu alop viewers khan ke kobo. Etu bacha Yamdo tu first tu bukhar ase enaka koi kena koi thakishe, hoile bi moi bi etu time te bosti te bi thake nai, yate treatment loi kena tai baba la treatment loi na bera thakishe. Aro etu time te bukhar ase enaka koina khobor di thake, hoile bi moi bi baba treatment loina bera ase, etu dawai khan loina khabi koina moi koishe, hoile bi khaile bi bhal nai enaka koina tai moi ke koi thakishe, hoile bi tu naparile tu iphale loi kena ahibi koi kena iphale ani kena baba duijon eke logo bimar kurina treatment loina bera bera kena moi yate Dimapur te treatment kuri kurina napare. Duijon eke logo loi kena bera tu moi olop tok ahia para napare kena bosti te wapas jaise. To wapas jai kena tai baba tu etu saal last te December 1 tarik te jai jaise. Aro bacha bi olop din bhal thakisile. Baba mura piche te 20 days enaka thakia piche te bacha bi ahi kena aro dubar bi enaka bimar ola jaise. To moi hospital te eman loi kena bera bera kena duk tu napare hoi jaise. Poisa phale ki ki phale tai laga dawai sawai lobole napare kena hoi ja para moi ene modot kura manu morom thakile help mangibo koi kena moi aji apni khan ke etu koi di ase. Thank you so much. Ami khan laga aunty para bi tai laga story alop koi dishe, hoile bi ami alop in short ekta koi dibole mon ase. Ami khan laga brother Yamdo kuntu itya bisna te buhi ase, etu tu hoile tu tai ekta brain infection hoi kena tai ahi kena Dimapur te treatment loi thakishe, enaka kuri kena tai khan baba, ama, bacha khan, tai khan bhai bhoni khan milai kena tai ke bishi dukh kuri kena saishe. Enaka kurina tai khan return back bosti te jai jaise, tai khan bosti te thake. Enaka kurina ja samai te unfortunately taila baba bi morishe. Enaka kuri kena taila baba tai khan milai kena sai thakia, enaka thakia la December mohina te hi baba bi enaka mori kena enaka thaki ase. Etu nishina tai khan itya bishi struggle kuria, dukh kuria laga time te ase. Enaka kuri kena ama aro bhoni khan para hi loi kena aro bi duibar aro treatment enaka hospital te anya tu itya brain infection enaka etu khan bi thakishe, and yate neck te, back of the neck etu te bi ekta kiba ekta nerve laga system aro nohoile bi kiba ekta infection etu khan bi thakishe. Next update te ami etu khan sob in details apni khan ke koi dibo. Etu nishina, etia etu nishina yate breathing problem etu para hi etu spinal khan, etu neck infection khan etu khan aha para hi breathing problem hoi jai kena tai khan etu recently operation kuri kena ICU room te thakishe. Aro ICU room para aji hi olai kena ase tai khan. Etu nishina bishi tai khan etia modot laga darkar te ase. Aro hope kuri ase, ami khan Naga manu, ami khan Christian state ase, ami khan toh hoile toh ekjun ekjun laga dukh te ami khan bishi saath de. Etu nishina aji ami khan laga brother Yendo opor te bi apni khan ki pari ase, 1 toka para loi kena kiman tak pari ase, prarthana tak apni khan ahi kena modot dibo pare. Ami account details khan sob toh description te rakhi kena ase, screening te bi ami kuri dibo. Apni khan jai kena modot kuri dibi, kuri dibi. Apni khan ke humble request kuri ase. Manu ki modot kuri dia, manu ki di dia toh hoile toh kite bi in vain nohoi koishe. Hoile bi etu di apni ke aro double times blessing ahe koi kena ami khan Isor laga kotha te bi ami khan dikhi pai etu nishina. Why not ami khan etu try kuri sabo, ami khan nijor nimite bi aro manu nimite bi ami khan bhal step loile kiman bhal na koine etu bi ekta koi dia ase. Etu nishina tai laga future treatment nimite bi ami khan next video update te log kuribo. Etia karne toh ami khan laga brother Yendo etu bishi modot lagi ase. Tai khan laga bill amount bi ami khan etia toh bishi olai jaise. ICU room te boha laga aro medication alag alag enaka kuri thakia apni khan bi jani ase, hospital te boha toh kiman expensive ase, aro tai khan bosti te para ahishe, enaka kurina tai khan laga hat te kiman thakishe, etu para sob sai kena enaka kuri kena thakishe. Etia toh bill amount bi nitirai kena enaka pending te rakhi kena ase. Etu nishina apni khan para modot kuri dishe koile etu bishi bhal kotha ekta ase. Aro Isor para hi blessing etu bi apni khan ke reward aibo. Apni khan dikhi ase, ekdam young chokra ekta enaka bisna te enaka bohi thakia toh apni khan bi ki bhabi ase, apni khan laga mokos te ki ase, bhabna te ki ase? Ekbar ami khan nijor ke bi lesson ekta, kiba ekta bhabna toh kuri sai kena ami khan laga ki pari ase, ami khan sob taka di kena ami khan help kuri sabo neki? Etu bi ekta apni khan ke koi dia ase. Aro ami khan nijor laga manu hi ase. Isor para bi koishe, dunia te thaka time te toh hoile toh ami khan ekjun ekjun ke modot kuri kena thakibo lage koishe. Toh etu homoi, etu situation te ami khan ekjun ekjun ke modot dibo napare koile, etu aro eku nohoi. Etu karne ahibi, ami khan sob ekta hat kuribo aro etu mission toh hoile toh jitia laga ekta hobo de koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Next video update te with full details ami khan brother Yendo laga anibo. So let's hope for tai laga gao bhal hobo nimite aro apni khan laga modot bi bishi punchibo nimite etu hope kuri thakibo. Next video update te log hobo. Till then, take care and bye.